사랑은 여기 있으니 Inilah 우리가 kasih 하나님을 itu 사랑한 bukan 것이 kita yang telah 아니요 mengasihi 하나님이 Allah, 우리를 tetapi Allah 사랑하사 yang telah 우리 mengasihi 죄를 kita 속하기 dan yang 위하여 telah mengutus 화목제물로 anaknya 그 sebagai 아들을 pendamaian bagi 보내셨습니다. dosa-dosa kita. 사랑하는 자들아 하나님이 Saudara-saudaraku 이같이 yang 우리를 kekasih, 사랑하셨은즉 jikalau Allah 우리도 sedemikian 서로 mengasihi 사랑하는 kita, 것이 maka haruslah kita juga 마땅하도다. saling 어느 mengasihi. 때나 Tidak ada 하나님을 본 seorang pun 사람이 yang pernah 없으되 melihat 만일 Allah. 우리가 Jika 서로 saling 사랑하면 mengasihi, Allah 하나님이 tetap 우리 di 안에 dalam kita 거하시고 dan 그의 kasihnya 사랑이 sempurna 우리 di 안에 dalam kita. 온전히 Demikianlah 이루어지니라. kita 그의 mengetahui 성령을 bahwa kita tetap 우리에게 berada di dalam 주심으로 Allah 우리가 그 dan 안에 Dia di dalam 거하고 kita. 그가 우리 Dia 안에 telah 거하시는 mengaruniakan 줄을 kita 아느니라. mendapat bagian dalam 아버지가 rohnya. 아들을 세상에 Dan 구주로 kami telah 보내신 melihat 것을 dan 우리에게 bersaksi 보았고 bahwa 또 Bapa telah 증언하노니 mengutus anaknya 누구든지 menjadi juru 예수를 selamat 하나님의 dunia. 아들이라 Barang 시인하면 siapa 하나님의 mengaku 그의 bahwa 안에 Yesus adalah anak 거하시고 Allah, 그도 하나님 Allah 안에 tetap berada di 거하시니라. dalam Dia dan 하나님이 Dia di 우리를 dalam Allah. 사랑하시는 Kita 사랑을 telah mengenal 우리가 dan telah 알고 percaya akan 믿었노니 kasih Allah kepada 하나님은 kita. 사랑이시라. Allah adalah 사랑 kasih, 안에 dan 거하는 barang 자는 siapa tetap berada 하나님 dalam 안에 kasih, ia tetap 거하고 berada dalam 하나님도 Allah 그 dan Allah 안에 di dalam Dia. 거하시느니라. Dalam hal inilah 이로써 kasih Allah 사랑이 sempurna dalam 우리에게 kita, 온전히 itu 이루어진 kalau kita 것은 mempunyai 우리로 keberanian 심판 날에 percaya pada hari 담대함을 가지게 penghakiman, 하리 karena 함이니 sama seperti Dia, 주께서 kita 그러하신 juga ada di 같이 dalam dunia 우리도 ini. 이 Di 세상에 dalam kasih 그러하니라. tidak ada 사랑 ketakutan. 안에 두려움이 Kasih yang 없고 sempurna 온전한 melenyapkan 사랑이 ketakutan. 두려움을 Sebab 내쫓나니 ketakutan 두려움에는 mengandung kuman, 형벌이 dan barang siapa 있음이라. takut, ia 두려워하는 tidak 자는 sempurna di 사랑 dalam 안에 kasih. 온전히 이루지 Kita mengasihi 못하느니라. karena Allah 우리가 lebih dulu 사랑함은 mengasihi 그를 kita. 먼저 우리를 Jikalau seorang 사랑하셨습니다. berkata, aku mengasihi 누구든지 Allah, 하나님을 dia membenci 사랑하느라 하고 saudaranya, 그 maka 형제를 ia adalah 미워하면 pendusta. 이는 Karena 거짓말한 barang 자니 siapa tidak 보는 mengasihi 바 그의 saudaranya yang 형제를 dilihatnya, 사랑하지 아니하는 tidak mungkin 자는 mengasihi 보지도 Allah yang 못하는 tidak 바 dilihatnya. 하나님을 Dan 사랑할 perintah 수 ini kita 없느니라. terima dari 우리가 Dia, 그 계명을 barang 주께 siapa 받았으니 mengasihi Allah, ia 하나님을 harus juga 사랑하는 자 mengasihi 또한 그 saudaranya. 형제를 사랑할지니라. 아멘. Amen. 요한일서 4장 이 별명이 사랑장이라고도 합니다. Jadi 1 Yohanes 4 sering disebut juga sebagai pasal kasih. 그래서 사랑에 대한 말씀이 계속해서 반복되어지죠. Kata kasih, konten tentang kasih terus-menerus diulang di pasal ini. 지난주 우리 말씀은 행함과 믿음에 관해서 말씀을 함께 나누었습니다. Minggu lalu kita telah mempelajari tentang perbedaan tentang iman dan perbuatan. 곧 호흡이 없는 사람은 죽은 것과 같습니다. Dan bahwa seperti perbuatan tanpa iman tanpa perbuatan adalah mati. 또한 행함이 없는 믿음은 죽은 것과 같다라는 것입니다. Sama seperti kasih yang tanpa perbuatan juga adalah salah. 우리가 주목해서 볼 것은 구원은 행함이 아닌 믿음으로 받는 것입니다. Jadi kita juga fokus bahwa keselamatan bukan berasal dari perbuatan namun dari iman. 그러면 행함은 무엇입니까? Kalau begitu apa itu perbuatan? 행함은 믿음의 열매로 나타나는 것입니다. Perbuatan itu adalah buah dari iman. 그래서 여러분 매일매일 그 믿음의 열매로 하나님의 선한 사랑의 행위가 나타나는 주님의 백성들 되기를 축복합니다. Saya berdoa dan memberkati kiranya kita semua menjadi umat-umat Tuhan yang selalu berada di dalam kasih. 우리는 죄 가운데 저주 가운데 빠져서 죽을 수밖에 없는 존재였어요. Kita adalah orang-orang yang sebenarnya seharusnya mati oleh karena dosa-dosa kita. 그런 우리를 하나님이 사랑하셨습니다. Namun Tuhan begitu mengasihi kita. 독생자 예수 그리스도가 오셨어요. Sehingga Yesus Kristus telah lahir. 십자가에서 그 사랑으로 우리는 죄 사함을 받았습니다. Dan oleh karena darah Yesus Kristus kita semua telah dibebaskan. 우리는 사단의 권세에서 해방되었어요. Dan kita pun telah dibebaskan juga dari kuasa dosa. 하나님의 백성으로 하나님 자녀답게 살아가는 것입니다. Dan akhirnya kita semua pun sebagai umat-umat Tuhan bisa hidup sebagai anak-anaknya. 옆 사람 축복합시다. Mari memberkati satu 당신은 sama lain. 하나님의 사랑을 받은 자입니다. Kamu adalah orang yang telah menerima kasih Allah. 아멘. 여러분 그거 잊어버리면 안 돼요. Jangan kita lupakan itu. 우리는 사랑받은 자이기 때문에 또 사랑을 전할 수 있습니다. Karena kita telah menerima kasih Allah, sekarang kita harus mampu meneruskan kasih Allah. 네. 여러분, 백의의 천사라는 별명을 가진 사람이 있습니다. Jadi ada seseorang yang sering dijuluki sebagai bidadari lampu. 그 이름이 나이팅게일이에요. Namanya adalah Nightingale. 우리 태연이 좀 도와주세요. 네. 백의의 천사라는 별명을 가진 이 나이팅게일은
어떤 사람입니까? Jadi siapa sih Nightingale ini sehingga dia dijuluki bidadari lampu? 네, 영국에서 이 귀족 집안에서 태어난 사람이에요. Sebenarnya dia adalah seorang anak konglomerat di zaman Inggris. 네, 그러면 거기서 잘 먹고 잘 살 수 있는 사람이에요. Artinya dia bisa hidup dengan nyaman, makan, dan hidup enak. 근데 이 나이팅게일이 하나님께 기도하고 소원했던 것이 있어요. Namun ternyata Nightingale ini dia punya satu doa dan harapan di hadapan Tuhan. 예수님이 30세가 되어서 공생애를 시작했습니다. Dia tahu cerita Tuhan Yesus setelah berumur 30 tahun mulai pelayanan. 하나님, 나도 30세가 돼서 하나님의 뜻을 이룰 수 있는 사람으로 준비되게 하옵소서. Dan dia pun berdoa, Tuhan, saya juga mau saat saya berumur 30 tahun, saya bisa melakukan pelayanan Tuhan. 당시에 많은 어려움이 있는 그런 환경이었어요. Dan pada saat itu, dunia itu sebenarnya sangat kesusahan dengan banyaknya masa-masa sukar. 여러분, 과거 몇 년 전에 우리가 코로나를 겪었습니다. Beberapa tahun lalu, kita sudah mengalami corona. 그래서 코로나에 걸려서 병원에 가면 어떤 모습일까요? Dan pada saat itu, kalau kita kena corona dan ke rumah sakit, itu konteksnya seperti apa? 뭐 인도네시아는 다른 나라들보다 많은 피해가 있었어요. Dan Indonesia tentu saja waktu itu banyak yang menjadi korban. 그 병원에 가면 아, 나는 이제 죽는구나 라는 생각 속에 사람들이 절망했었죠. Jadi pada waktu corona, kalau sudah ada orang yang dibawa ke rumah sakit karena corona, disebut ya orang itu pasti sudah mau mati. 그 당시에 사람들 생각은 병원이라는 것은 죽음을 기다리는 감옥이라고 생각을 해요. Nah begitu juga di zaman dulu. Zaman dahulu itu orang bilang bahwa kalau ke rumah sakit, oh berarti dia sudah kena sakit mau mati. 그래서 나이팅게일이 간호사가 되어서 자신이 할 수 있는 사람들을 도와야 되겠다 생각을 한 거예요. Sehingga Nightingale akhirnya menjadi seorang perawat yang mau membantu orang-orang di rumah sakit. 의사가 수술하고 치료했지만 그거는 의사가 하는 일이고 그 이후에 간호를 받지 못해서 죽는 사람이 많은 거예요. Karena pada saat itu banyak orang, walaupun sudah ditangani dokter, sudah dioperasi, banyak perawat tidak mampu sehingga tidak dirawat dan mati orangnya. 그래서 나이팅게일은 이 간호학을 정립을 시키고 어떻게 사람을 도와야 되는지에 대한 것들을 책으로 만들고 가르쳤어요. Sehingga akhirnya seorang Nightingale ini, dia membantu perawatan di rumah sakit dengan skillnya dalam statistik dan data. 그런 중에 큰 전쟁이 일어났습니다. Namun sementara dia melayani itu terjadi perang besar. 여러분 역사를 보면 크림 전쟁이라는 큰 전쟁이 있었어요. Jadi ada satu perang besar yang kalau kita lihat di sejarah dunia, perang Krema. 이것은 러시아와 또 오스만 제국 간에 일어났던 전쟁입니다. Ini adalah perang antara Rusia dan kerajaan Utsman. 많은 젊은이들이 전쟁터에서 죽는 거예요. Dan karena perang itu banyak orang mati. 그래서 이것을 지켜볼 수 없어서 38명의 간호사들이 그 전쟁터에 갑니다. Dan oleh karena perang ini, akhirnya diutuslah 38 perawat ke medan perang. 팔이 잘리고 다리가 잘리고 총에 맞아서 죽어가는 많은 젊은이들이 있어요. Waktu itu banyak sekali para anak-anak muda yang berperang, kehilangan kaki, kehilangan tangan, terluka sana-sini. 이 나이팅게일이 전심을 다해서 이들을 간호하고 이들을 위해서 기도했어요. Dan pada saat itu Nightingale mengerahkan seluruh isi hidupnya untuk melayani orang-orang yang saat itu sedang terluka parah. 그래서 이 나이팅게일이 섬기는 천사로, 백의의 천사, 흰옷을 입은 천사로 별명이 지어졌어요. Sehingga akhirnya dia pun disebut sebagai bidadari terang atau bidadari lampu karena saking kebaikannya yang menolong. 이 사람이 얼마나 그 전심으로 했었는지 전 세계의 간호사들이 간호사가 되기 전에 선서를 합니다. Dan dia itu sangat berdampak dalam keperawatan sehingga sekarang setiap perawat mau merawat, mau menjadi suster, mereka harus melakukan sumpah. 그 타이틀이 나이팅게일 선서예요. Jadi setiap perawat sekarang, zaman sekarang,
Sebelum itu harus melakukan sumpah. Nama sumpah itu Nightingale. 여러분, 한 사람이 하나님의 사랑을 가슴에 품고 헌신하겠다고 결단했는데 그것이 많은 사람에게 또 전 세계에 영향을 주게 된 것입니다. Lihatlah bahwa kebaikan, kasih yang dibagikan satu orang benar-benar bisa berdampak bagi seluruh dunia. 여러분 한 사람이 나는 나 혼자서는 너무 연약하고 할 수 없다라고 생각이 들 때도 있습니다. Mungkin kita juga kadang berkata bahwa kerjaan saya sendiri ini pasti terlalu lemah dan tidak berdaya. 하지만 여러분이 결단하고 믿음으로 고백할 때 하나님이 역사하시는 겁니다. Akan tetapi percayalah saat kita dengan iman mengaku di hadapan Tuhan, Tuhan itu bekerja. 20년을 넘게 교육자 생활을 했습니다. Saya sudah melayani Tuhan kira-kira lebih dari 20-an tahun. 그 속에서 많은 다양한 사람들을 만나요. Dalam 20-an tahun melayani ini, berupa-rupa orang saya temui. 특별히 기억나는 한 가정이 있습니다. Ada satu keluarga yang saya sangat ingat. 그래서 누군가에게 이 가정을 꼭 좀 도와줬으면 좋겠다라는 소개를 받고 갔어요. Ada seseorang yang memperkenalkan saya dengan keluarga ini, minta saya melayani keluarga tersebut. 집이 너무 더러운 거예요. Dan saya pergi ke sana dan rumahnya sangat kotor. 가서 가시 청소도 해주고 빨래도 해주고 그랬어요. Akhirnya di sana saya pergi menyapu, menyuci baju. 목사님 먹을 게 없어요. Terus mereka bilang, Pak Pendeta kami tidak ada makanan. 그럼 왜 엄마 아빠는 어디 있어? Dan akhirnya saya tanya, kenapa tidak ada? Mana papa mama kalian? 엄마는 몇 년 전에 어디론가로 갔어요. 안 와요. Terus dia bilang bahwa mama beberapa tahun lalu udah minggat dari rumah. 아빠는 어디 있어? Terus tanya, mana papa? 저쪽에 있대요. Katanya ada di sana. 저쪽 어디? Di sana mana? 사람들이 모여서 도박을 하는 곳이 있는데 거기에서 매일매일 있는 거예요. Dan katanya papanya itu ada di tempat berjudi. Judi itu selalu kunjungi setiap hari. 그래서 자기를 거기 아버지가 있는 곳에 좀 태워달래요. Sehingga akhirnya dia minta saya anterin ke tempat ayahnya berjudi. 제가 그 아이를 그곳에 데려다 주고 차에서 기다렸습니다. Hanya saya mengantarkan dia ke tempat berjudi itu, anak itu, dan saya tunggu di luar. 이 아이가 울면서 차로 왔어요. Akhirnya dia kembali lagi ke mobil dan sambil menangis. 손에는 이제 구겨진 돈이 있어요. 손에 이렇게 돈을 각 쥐고 있어요. Di dalam tangannya itu ada uang yang sudah kucek-kucek. 아버지가 도박하다가 그 돈 그냥 이렇게 탁 쥐어준 거예요. 이거 가지고 가. Jadi papanya cuma langsung ambil uang habis judi itu yang di atas meja, yang tidak dilipat baik-baik, itu semua dikenyang dikucek lalu dikasih. 먹을 게 없고 너무 배고프면 이제 아버지 도박장에 와서 돈 받아가지고 가고 이렇게 있는 거예요. Dan begitulah hidupnya setiap hari. Kalau sudah lapar dan mau beli makanan, pergi ke tempat judi, ambil uang sama papa, dan balik. 그 아이 나이가 그때 초등학교 5학년. Padahal waktu itu anak itu masih kelas 5 SD. 여동생이 있는데 여동생은 초등학교 1학년인가 2학년인가 그랬어요. Dan dia punya adik perempuan, adiknya itu kelas 1 SD atau kelas 2 SD. 너무 이쁜데 냄새가 너무 많이 나요. Mereka sangat cantik-cantik, tapi bau. 그래서 이 아이들을 제가 우리 대학생에게 부탁을 해서 남자 아이는 제가 데리고 목욕탕에 가고 여자애는 여자 대학생이 데리고 목욕을 하러 갔어요. Akhirnya saya meminta satu orang anak mahasiswi, dia membantu. Jadi kami pergi ke sauna, anak yang cowok saya bawa ke sauna cowok, yang cewek sama anak mahasiswi itu ke sauna cewek. 씻고 나왔는데요. 너무 잘생기고 너무 이쁜 거예요. Tapi setelah habis mandiin, mereka itu terlihat sangat ganteng dan cantik. 근데 이 아이들과 한 달, 두 달, 석 달, 몇 달이 지났어요. Akhirnya beberapa bulan bersama anak-anak ini. 3개월 만에 이 아이들이 교회에 나왔어요. Akhirnya dalam 3 bulan, 2 anak ini akhirnya bergereja. 그리고 이 남자 아이가 저에게 얘기를 했어요. Nah, dan lalu anak yang cowok tadi bilang begini. 목사님, 저는 하나님이 없다 생각했어요. Dia bilang, Pak Pendeta, dulu saya pikir Tuhan itu tidak ada. 하나님이 있으면 우리 집이 이렇고 내가 이렇게 살게 내버려 두지 않았을 거다라고 생각을 했대요. Saya berasumsi bahwa
Kalau Tuhan itu ada, pasti saya tidak akan hidup seperti ini, keluarga saya tidak akan begini. 그래서 저와 또 우리 함께하는 우리 대학생들이 그 가정을 많이 도와줬어요. Dan akhirnya saya dengan beberapa mahasiswa, kami membantu keluarga itu. 아이는 그 여자아이는 읽고 쓸 줄도 몰라요. Anak perempuan yang kecil itu dia bahkan masih belum bisa baca atau menulis. 그래서 우리 대학생들이 쓰는 거, 읽는 거, 학교 공부 숙제하는 거 많이 도와줬어요. Akhirnya saya meminta mahasiswa perempuan, masih mahasiswa untuk membantu mereka belajar. 여러분 여기서 읽고 쓰는 거 못하는 사람 있어요? Apakah ada di antara kita sini yang tidak tahu membaca dan menulis? 아무도 없죠. Tidak ada kan? 그 정도만 해도 헌신할 수 있어요. Pasti kita bisa melayani orang yang tidak bisa membaca. 여러분 대단한 게 아니에요. Tidak perlu hal yang besar. 우리 박미 사모는 요리를 잘해요. Istri saya, Panghi, dia sangat jago masak. 우리 집에 있는 음식을 반찬을 만들어서 얼마나 많이 갖다 주는지 몰라요. Jadi dia sangat sering kasih makanan kepada keluarga itu. 여러분 우리는 보이지 않는 하나님을 보여줄 수는 없습니다. Memang benar kita tidak bisa menunjukkan Tuhan kepada mereka karena Tuhan tak terlihat. 여러분 하나님 보여줄 수 있습니까? Memang kita bisa menunjukkan Tuhan kepada orang-orang. 없죠. Tidak kan? 하지만 우리를 통해서 하나님의 사랑을 전할 수 있어요. Tapi yang kita bisa lakukan adalah meneruskan kasih Allah melalui kita. 그 속에서 복음의 비밀, 복음이 전거되는 것입니다. Dan dari situlah rahasia Injil dapat diteruskan. 여러분, 복음은 전도는 사랑하는 것에서부터 시작이 되는 거예요. Penginjilan itu sebenarnya harus dimulai dari kasih. 여러분, 사랑하며 헌신할 수 있어요. Kalau kita mengasihi, pasti kita bisa mengabdi. 사랑하면 섬길 수 있습니다. Kalau kita mengasihi, pasti kita bisa melayani. 여러분, 오늘 요한일서 4장 말씀을 준비하면서 사랑이라는 단어가 계속 반복되는 거예요. Jadi sebenarnya hari ini, pasal ini membawakan banyak kata kasih. 저 자신에게 질문했습니다. Saya bertanya kepada diri saya, 나는 얼마만큼 사랑하고 있는가? sebesar apakah kasih yang saat ini saya miliki? 여러분은 얼마만큼 사랑하고 있습니까? Bagaimana dengan Anda? Sebesar apakah kasih yang Anda sedang berikan saat ini? 오늘 말씀에 사랑은 여기 있다라고 말합니다. Hari ini firman Tuhan berkata, inilah kasih itu. 요한일서 4장 7절에서 8절에 보면 사랑하는 자들아 우리가 서로 사랑하자. Ayat 7 dan 8 berkata, saudara-saudaraku yang kekasih, marilah kita saling mengasihi. 사랑은 하나님께 속한 것이다. Sebab kasih itu berasal dari Allah. 여러분은 하나님께 속한 자들입니다. Kita adalah orang-orang yang berasal dari Allah. 아멘. 그 사랑 안에 거하는 자들이에요. Dan kita hidup di dalam kasih Allah. 그래서 하나님의 사랑이 여기에 있다라고 말합니다. Untuk itu, firman ini berkata, inilah kasih Allah itu. 그것이 뭡니까? Apa kasih Allah itu? 하나님이 자기의 독생자를 세상에 보내심은 그로 말미암아 우리를 살리려 하심이라. Kasih itu telah dinyatakan tengah-tengah kita. Ia mengutus anaknya yang tunggal supaya kita hidup. 우리 10절을 다시 같이 한번 읽어볼까요? Mari baca ayat 10 bersama-sama. 사랑은 여기 Inilah kasih 있으니 itu 우리가 bukan 하나님을 kita yang telah 사랑한 것이 mengasihi 아니오 Allah, 하나님이 yang telah 우리를 mengasihi 사랑하사 kita dan yang 우리 telah 죄를 mengutus 속하기 anaknya 위하여 sebagai 화목제물로 pendamaian bagi 그 아들을 dosa-dosa kita. 보내셨습니다. 아멘. Amen. 하나님의 사랑 안에 우리가 거하는 것입니다. Jadi kita semua hidup di dalam kasih Allah. 우리가 사랑한 것이 아니에요. Bukan kita yang mengasihi Allah, 하나님이 우리를 사랑하신 것입니다. namun Allah yang mengasihi kita. 십자가에 죽기까지 사랑하셨어요. Dia begitu mengasihi kita sampai mati di kayu salib. 여러분, 하나님이 우리를 사랑했기 때문에 우리는 다른 사람을 사랑할 수 있어요. Jadi karena kita mengasihi Allah, sehingga Allah pun mengasihi kita. 하나님의 사랑이 온전히 우리 가운데 이루어진다라고 말합니다. Kasih Allah itu benar-benar digenapi di dalam kita. 여러분, 요한일서 4장 13절의 말씀을 보면 그의 성령이 우리에게 주심으로 우리가 그 안에 거하고 그가 우리 안에 거하시는 줄을 아느니라. Dan ayatnya selanjutnya berkata bahwa sebenarnya kasih itu ada di dalam kita dan kita di dalam Dia dan Dia di dalam 이게 Allah. 무슨 말입니까?
Maksudnya, 하나님의 성령이 우리 안에 거하시는 것입니다. roh Allah ada di dalam kita. 그 사랑 안에 하나님이 또한 우리 안에 거하시는 거예요. Dan kasihnya itu ada bersama-sama dengan kita. 14절, 15절 말씀 우리 한번 같이 한번 읽을까요? Mari kita baca ayat 15. 시작. Barang 누구든지 siapa mengaku bahwa 예수를 Yesus adalah anak Allah, 하나님의 Allah 아들이라 tetap berada di dalam 시인하면 dia 하나님의 dan 그 dia di 안에 dalam 거하시고 Allah. 그도 하나님 안에 거하니. 하나님을 가리켜서 하나님의 아들 예수 그리스도를 뭐라고 고백한다고요? Jadi apa yang dikatakan di sini sebagai umat Kristus? 예수 그리스도를 하나님의 아들이심을 시인하고 고백하면 그 하나님이 우리 안에 거하신다라고 말합니다. Di sini berkata bahwa kalau kita mengakui bahwa Yesus adalah anak Allah, kita tetap berada di dalam Dia. 여러분, 예수님이 어디 계십니까? Saudara sekalian, di manakah Tuhan 여러분, 질문해 Yesus? 보세요. 예수님이 어디 계십니까? Coba tanya, di manakah Yesus? 아멘. 정말입니까? Apa benar? 내 안에 여러분 계십니까? Benar di dalam hati kita kah? 저는 이게 시골에서 자랐어요. Saya besar di kampung. 근데 여러분 시골에서 자라신 분 한번 손 들어보세요. 시골. Siapa yang Kampung. pernah tinggal di kampung? Saya. 뒤에는 좀 도시인가 보다. Kayaknya Tian agak sedikit perkotaan. 저 엄청 시골에서 살았어요. Saya tinggal di kampung. 예, 인도네시아도 시골이 많지만 한국에도 시골이 많거든요. Memang Indonesia juga banyak perdesaan, tapi di Korea juga banyak pedesaan. 제가 자랄 때는 길이 비포장도로였어요. 그 아스팔트가 아니에요. 그냥 흙이에요. Dulu waktu saya masih kecil, jalanan itu masih tanah. 그리고 가로등도 없어요. Tidak ada lampu jalan. 그러면 이제 밤에 교회 가려고 하면 후레쉬를 이렇게 들고 가야 돼요. Jadi kalau malam-malam mau ke gereja itu harus bawa senter. 근데 이게 배터리가 이게 많이 있으면 되는데 조금밖에 없어가지고 가다가 끄져요. Dan senter ini baterainya nggak banyak, jadi sedikit jalan udah mati. 그럼 깜깜하잖아요. Kalau mati kan gelap. 근데 제가 조금 무서운 마음이 들었는 것 같아요. Sehingga saya agak sedikit ketakutan. 우리 태연이는 엄청 용감하거든요. Kalau Taehyun kan dia anaknya keras, 근데 저는 조금 겁이 났어요. berani. Tapi saya agak sedikit penakut. 그때 가면서 예수님 함께 해주세요. 예수님 사랑합니다. 고백하고 찬양하고 막 갔어요. Jadi setiap kali jalan itu saya selalu bilang, Tuhan Yesus, tolong jalan sama saya. Tuhan Yesus, aku sayang Tuhan Yesus. 여러분 시골에는요. 지금이 6월달인데 6월달 되면 5월달, 6월달 되면 벼가 한참 이렇게 막 자랄 때예요. beras. Jadi sebenarnya di bulan Juni Juli itu adalah musim beras padi bertumbuh. 그러면 개구리도 많고 개구리 잡아먹으려고 뱀도 많고 그래요. Jadi kalau malam-malam begitu artinya kalau padi lagi bertumbuh banyak kodok, terus habis itu banyak ular. 길 가다가 뱀 있으면 깜짝 놀라잖아요. Banyak ular karena ular makan kodok. Jadi kalau jalan itu tiba-tiba ada ular di depan, kaget. 여러분 웃지만 저는 심각했습니다. Mungkin ini terdengar lucu tapi bagi saya ini sangat menakutkan. 그때 내가 무섭고 두려운 마음들이 확 생길 때가 있어요. Jadi saat-saat itu datang saya sangat ketakutan. 근데 하나님이 나를 사랑하시고 함께 한다라는 그 확신과 믿음 안에 있으니까 따뜻한 거예요, 제 마음이. Tapi karena ada Tuhan Yesus, ada iman yang di dalam saya merasa hangat. 밤에 교회 가면 아무도 없어요. Jadi waktu ke gereja malam-malam, pulang gereja itu tidak ada orang. 그러면 기타를 들고 하나님께 혼자서 찬양하고 기도하고 했어요. Jadi saya pergi ke dalam gereja, saya nyanyi-nyanyi di gereja sendirian. 기타를 근데 엄청 못 쳤어요. Ya, saya main gitar, tapi saya tidak jago main gitar. 근데 뭐 혼자 치니까 아무도 모르죠. Tapi karena cuma saya sendirian ya jadi tidak apa-apa lah. 근데 그렇게 하고 나서 집으로 돌아올 때는 제 마음에 어둠도 없고 또 두려움도 없어요. Tapi setelah itu karena saya memuji Tuhan dulu sebelum pulang, saya tidak takut, saya rasa ketakutan hilang. 그런 기억이 납니다. Jadi saya mengingat waktu 여러분 itu. 혹시 여러분 안에 외로움, 두려움, 답답함 이런 것들이 있습니까? Bagaimanakah dengan saudara sekalian? Apakah pernah mengalami rasa kesepian, ketakutan, kekhawatiran? 그럴 때
누군가를 찾아가고 위로 얻으려고 하지 말고 하나님께로 가세요. Pada saat itu datang, janganlah cari orang lain, tapi carilah Tuhan. 우리는 우리의 시선과 우리 마음을 빼앗길 것들이 너무 많아요. Karena dunia ini sering mencuri fokus kita, perhatian kita. 요즘에 아이들이 스마트폰이 없으면 뭘 해야 될지를 몰라요. Seperti anak-anak zaman sekarang yang tidak tahu mau apa kalau sudah tidak ada HP. 어른들도 몰라요. Begitu juga dengan orang dewasa. 저희 집에 책이 많습니다. 집에 책이 많아요. Di rumah kami itu banyak tanggung jawab. 근데 아이들 좋은 책을 읽으라고 갖다 놔도 잘 안 봐요. Walaupun saya sudah taruh buku-buku, maksudnya ada banyak buku-buku bagus di dalam rumah, tapi anak-anak tidak mau baca. 근데 유튜브는요, 끝도 없이 봐요. Tapi YouTube tidak ada henti-hentinya. 근데 재밌죠. Nah, memang menarik. 근데 내 마음과 생각이 하나님께로 향하고 하나님을 바라볼 수 있는 시간과 공간이 필요합니다. Dan kita kadang butuh waktu dan tempat untuk fokus kepada Tuhan. 여러분, 정말 하나님을 사랑하고 믿는 자들은 어떻습니까? Bagaimanakah caranya kita untuk bisa mengasihi Allah dan percaya kepada 오늘 Allah? 요한일서 4장 16절을 보세요. 1 Yohanes 4 ayat 16. 사랑을 우리가 알고 믿으니 하나님은 사랑이시라. 1 Yohanes 4 ayat 16 berkata bahwa kita telah mengenal dan percaya kepada kasih Allah kepada kita. 자, 17절에 보세요. Ayat 17. 하나님의 사랑 안에 거하는 자는 심판 날에 되어도요, 담대하게 나아가는 거예요. Ayat 17 berkata, dalam hal inilah kasih Allah sempurna di dalam kita. 사람들은 죽는 거, 심판 이러면 막 두려워요. Dan sebenarnya orang-orang kalau melihat penghakiman itu pada takut. 근데 하나님의 사랑 안에 있는 자는 뭐 할 수 있다고요? Tapi kalau kita ada di dalam kasih Allah, 담대할 수 있다고요. kita punya keberanian. 18절에 사랑 안에는 두려움이 없어요. Dan ayat 18, di dalam kasih tidak ada ketakutan. 온전한 사랑은 두려움을 쫓아낸다라고 말합니다. Kasih yang sempurna melenyapkan ketakutan. 여러분, 우리 고백합시다. Mari sama-sama katakan, 하나님 ya 사랑합니다. Tuhan, aku mengasihi 이 Tuhan. 고백할 때 여러분 두려움이 떠나갈 줄 믿습니다. Saya percaya saat kita mengakui ini, ketakutan pasti hilang. 이제 마지막에는 하나님을 사랑하는 자는 형제를 사랑할 수 있다라는 거예요. Dan di ayat ini berkata bahwa barang siapa yang dapat mengasihi Allah, dia pun dapat mengasihi sesamanya. 여러분, 우리 아이들에게 한 번씩 제가 뭔가를 부탁을 하거나 이걸 도와달라고 얘기할 때가 있어요. Ya, ada saat-saat di mana saya meminta tolong anak-anak. 근데 그것을 기쁨으로 하는 것보다는 내가 왜 이거 해야 돼? 라고 짜증낼 때가 많아요. Namun ada saat-saat di mana mereka malahan ngomel, kenapa saya harus begini? 근데 부모님들은 보면 어떻습니까? Tapi anak-anak kalau di mata orang tua itu 아침에 apa? 새벽같이 일어나서 음식을 합니다. Padahal orang tua itu dari pagi bangun subuh untuk 또 masak, 청소하고 beres-beres, 아이들 밥 먹이고 dan memberi 또 makan, 빨래하고 bahkan mencuci baju, 바빠요. sibuk. 그런데도 불평하지 않아요. Namun tidak akan pernah orang tua 왜요? tidak akan pernah orang tua ngomel, 사랑하니까. karena mereka mengasihi anak-anak. 아빠들이 밖에 나가서 열심히 일합니다. Seperti orang ayah-ayah akan bekerja keras di luar. 월급을 받아서 자신을 위해서 쓰지 않아요. Dan walaupun sudah dapat gaji, tidak pakai untuk diri sendiri. 일은 아빠가 있는데 돈은 누가 씁니까? Yang bekerja papa, tapi yang pakai uang siapa? 자녀들이 쓰잖아요. Anak-anak. 네. 왜요? Kenapa? 사랑하니까. Karena mengasihi. 그게 기쁨이고 헌신하는 거예요. Dan itulah kasih. 여러분, 하나님을 사랑을 받은 여러분은 또 다른 사람을 사랑하고 섬길 수 있는 것입니다. Dan begitulah juga kita yang telah menerima kasih Allah. Kita harus mampu mengasihi. 우리 요한복음 3장 16절은 너무나 다 잘 알고 있죠. Yohanes 3 ayat 16. Ini sangat 우리 한번 고백할까요? mari kita baca 시작. sama-sama.
하나님이 begitu besar 세상을 kasihan 이처럼 Allah 사랑하사 ini sehingga 독생자를 ia 주셨으니 mengampuni 이는 anaknya 그를 yang 믿는 tunggal 자마다 supaya barang 멸망하지 siapa orang yang 않고 percaya 영생을 kepadanya 얻게 tidak 하려 binasa 하심이라. melainkan 아멘. beroleh hidup yang kekal. 하나님의 사랑, 그 사랑 안에 우리는 거하는 자 되기를 축복합니다. Saya berdoa dan memberkati, jadilah umat-umat Tuhan yang selalu hidup di dalam kasih Allah. 제가 설교하면서 이렇게 사랑이라는 단어를 이렇게 많이 해본 적은 없는 것 같아요. Sebenarnya saya tidak pernah sering memberikan khotbah yang banyak kata kasih. 우리 옆 사람에 고백합시다. Namun apapun begitu, mari kita bilang ke orang di samping, 사랑합니다. aku mengasihimu. 네. 안 하는 사람 있네요. 주님 안에서 사랑합니다. Aku mengasihimu dalam Tuhan. 그 사랑 안에 거하는 주님의 백성들 되기를 축복합니다. Jadi mari saling mengasihi di dalam Tuhan Yesus Kristus. 기도합시다. Mari berdoa. 하나님, 자격 없는 우리를 주님이 사랑하셨습니다. Ya Tuhan, kami adalah orang-orang yang tidak layak menerima kasih Allah. 하나님의 사랑을 전하는 자 되게 하옵소서. Bantulah kami Tuhan untuk memberitakan kasih Allah. 내가 가진 작은 것, 내가 가진 이 작은 달란트를 주님을 위해서 사용할 수 있도록 주님 도와주세요. Tuhan tolonglah agar supaya sedikit hal kecil yang kami miliki dalam hidup kami dapat berguna untuk mengasihi Tuhan. 나의 마음과 생각을 빼앗는 것들이 있습니다. Ada hal-hal yang sebenarnya mengambil alih hati dan pikiran kami. 주님, 이제는 내려놓고 하나님께 내 마음을 드리기를 원합니다. Namun Tuhan, kami mau serahkan hati pikiran kami kepada Tuhan. 주님, 인도하여 주옵소서. Tuhan, tolong tuntunlah. 지금은 우리 주 예수 그리스도의 은혜와 Saat ini dengan kasih karunia dari Tuhan Yesus Kristus 아버지 하나님의 사랑하심과 dan cinta kasih dari Allah Bapa 성령님의 역사하심이 dan juga karya-karya dari Roh Kudus 하나님의 사랑을 받은 자로 kepada setiap orang yang telah menerima kasih Allah 또 사랑을 전하는 자로 dan kepada setiap orang yang telah akan meneruskan kasih Allah 땅 끝까지 증인될 dan kepada setiap orang yang menjadi saksi sampai ujung 주님의 bumi. 백성들 머리 위에 항상 함께 있을지어다. Kiranya berkatnya turun atas umat Tuhan mulai hari ini sampai selama-lamanya. 아멘. Amin.